Ano nata ano yan? Iskaramusa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Maray na pagka-udto po sa Indo. Ultimong aldaw kan Pebrero 2025. Payday Friday. Maray na pagka-udto po sa gabos sa nakaantabay sa indang mga harong. Uy, Kuya Jun, nag-aagi ka dyan sa may parte kan Barangay Humapon. May mga agihan man magadyan pasering sa Mayon Candaraga. Nag-aapod ngunyan sa kasubago sa kuya susarong sa mga teacher. Diyan sa Humapon High School nagpapaapod ni na bomber. Kazan kaya sa digdi sa southern part ng Legazpi. Dakol itong sumanga nagbuburotwaan ng mga gas station. Tapos nakapasiring ka na dyan, Karen, nag-iba ka kan su digdi su pagtanom kan February 14. Igwazan ki vendong gasoline station harani sa Humapon High School. Nahiling ko man ngunyan suppose kan saro kong amigo dyan sa barangay, si Kagawad Vince Arcos Abion. Nasulo po ang vendo na pwede gasolinahan dyan sa Puro 4 kan barangay Humapon. Tapos tulos man kita nag-apod kay Sir Gary Santander, ang Deputy City Fire Marshal kan Bureau of Fire Protection Legazpi. Makaska so naging pagresponde kan mga personahes kan BFP Legazpi, tego baga sinadyanin substation sa Barangay Taysan. Sabi ni Kuya Al, maduman nga ako mga yabe, tod maaraman ta kung ano mananggad talaga na nangyari dyan sa lugar. Kung bata Kuya dyan, maraso uno pa sana sa aga Fire Prevention Month, may nangyari ng sulo po dyan sa Barangay Humapon. Sana wara ki nairido, taga-sulinahan bagay to Kuya dyan. Data aram kung ano-an posibleng pinaunan ka iyan, ang sulamenting mga kapagtaram lang ka iyan, sumang authorities hali sa BFP Legazpi. Kung syempre kung may attendant ito duman Kuya Jun, posibleng aram niya kung ano so nakatrigger, ano posibleng rason kung nagkalayo. Sadit-sadit man sana kaya ito Kuya Jun na area dyan. Basta kung pasiring ka mo dyan sa may parte kan Bunker 1, digdi na sa left side iyan. Nagkapirang metro sana baguan Humapon na High School. And then sana wara po ni napiligruhan na buhay o propriedad sa may haraniman kaya duman na residensya sa Puro 4 po kan Humapon Albay. Ang detalles kaya, ang tabayan lang po nito taod tapasiring na po duman si Kuya Al Armario. O yan na nga ni Kuya Al, maray na pagkaudto po sa imo. Yes, grabe ka sabi, Angel, matindi ang kalayo mo niyan. Meaning, nasusulong mini gasoline station na yan. Gasoline station na niligdi sa Humapon, may lang sabi, Angel, sabi ayos ko lang, so monitor sana sa Sige lang medyo po. langanin ng komposisyon. Magilid ka muna Kuya Tabat, abuelo po bagayan. Iyo, grabe ni, matindi ang kalayo. Talagang alangkawon ang kalayo mo niyan. Meaning, may gasoline station na niligdi sa may high school baga Angel. Apo, Puro 4 da po yan sabi ni Kagawad Boroy. Opo, kung halik ka sa Albay, sa walang parte, bago magabot sa compound kan Humapon High School, sa wala ini. Apo. Yaon digdian location ka yan. And grabe, matindihan kalayo. Pero, dahil lamang pigbabali, hining pag-sumpit ka na sarok pa ng fire truck, nahiling ko digdi. Legazpi fire truck
ang nahilig ko digdi. Pading Rodel, ayan si Pading Rodel na Marabilla. Padi, anong istorya? Paano nangyari ining kasalo pa de? Yun ay makalayo na ano ini gasoline station talaga yan ano. Pero kung sana bagas, portable sa ng gasoline station ini. Kasi nagsadiri ka pa de. Dayo digdi ni sa umapa. Kagawad. Kasi ang nagsadiri ka ni kagawad. They bista ang nagsadiri. Kung hindi digdi garaw negosyante. Uy na may saro ng fire truck pa. May ako din ng saro pang fire truck. Talagang dahil kaya kisarong fire truck ini. Garo na ipigbabali ang palibasa gasolina. Opo, gasolina. Garo na ipigbabali ang sumpit kan mga fire men kaining Legazpi. Fire department, duwan na ining halis sa Legazpi Fire Station na nagbubumba ka niong kalayong ini. Matindi. Alang kaunan na kalayo, ang problema ka ni kung abuton so wire. Pero nga inabot na no. Pero inabot na so wire ka na ale ko tabi. Siguro, mas magayo na off naman ang linya. Tabi kayo digdi sa umapon. Siguro araw ka ni sitwasyon talagang dapat i-off na mo nagaroan linya ka na kuryente. May kataning baga dyan, Kuya Alpo, na harong. Harong po ba yan dyan? Harani po ba? Pero po yan ini. Pero inom-inuman baga ini sa kataning. One time nga ni Nakadyan ka? Surosyat naman ako dito sa kuna ni. Kataning lang ini tabi, Angel. Opo. Kaya isus grabe natin eh. Habang pigasumpit mas grabe ang kanya, ang kalayo palibas sa gasolina talaga. Pero nag-evaporate lugod sa kalayo pag sisumpit sa irarom. Una ubusan na sa wrong hose. Kaining sa fire department and maranganit ako yan sa Saroman. Ako din na sa Saroman na fire truck, kaya duwa ng fire truck mo niya nangangawat. Pero garo na ipigbabali kaining duwang fire truck na ni ang pag-sumpit kaning kalayo dahil nga nita gasolina ang rason kung nata maalangkawon ang kalayo mo niyan. Habang bibubungpahan sa irarom, nag-evaporate ang kalayo niya. Mapulahon pati ang kalayo niya. Talagang konkreto ini man na harong garo ining gari sanit lang mga issues grabe grabing kalayo talaga. Siguro grabing stock ini ba stock garo yan Tira 2,000 liters. Ay gari siyap di motor ay saro pa ito. Kung may siyap dyan di motor nakaluwas sa mga motor. Ayo isa nagsadiri ka ni tabi kang isayan nasa hospital na. May laknos. May laknos. May tawo kuya. May taong nasulo. Oo. Anong istorya? May ideya ka mo? Ano ba? Short circuit. May nag-short circuit? May nag-short circuit na naog. Siyempre gasolina. Makuha talaga so kalayo. Yan ang initial na informasyon tabi, Angel. Unless na makaka-interview na kita at yan ka mga fire officers. Pero busy pa ko yan. Ang mga fire men ko yan, busy talaga sa pagsumpit. Grabe, kung 2,000 liters na gasolina, talagang halawi kan duration ngayon kan kalayo ka yan. O kaya habang pagsumpit siya, mina-evaporate ang kalayo, Angel. Digdi sa may mga wire kan linya kan kuryente. Kaya delikado talaga na maka-apektar ini sa linya kan kuryente. Yan, grabe, matindihan ko niya, matindihan kalayo niya talaga. Grabe. Ito po Kuya Al na tigsasabing dinara sa ospital. Sarong persona lang ito. Posibleng ito su attendant dyan sa baka nag-manage siya o kaya
O, ni si Kagawad Buroy. Yaw, ni Kagawad. Kagawad, malay sana. Sabihan mo si Kagawad dahil niya ako tigre-reply. Digdi kita sa medyo kwan, arayo kita sa kalayo. Anong initial na informasyon tabi Kagawad Abion, Kagawad Buroy ang na kwanin do? Ang sabi po kanto niya, kan tagpadiri ka na taurong kasi bago. Short circuit ka? Short circuit. Nagsabog sa laos. May nagsabog sila. Itong sabing nalapnosan dito. So, mismo, subuhi ka ito, tapos tagsadiri. Nagsadiri, asudwa. Kung nasa hospital na ito. Nasa-hospital na po. Si siya nagsadiri kaya tabi Kagawad? Ang sabitado ko si Miss Lee. Miss Lee. Chinese. Diyan sa may ganyan, sa may oriental. Miss Lee. Miss Lee. Negosyante. Ining location, harong ninda yan. Kaya po, pinang lang nito. Argila yan. Argila. Ay, Balbalosa. Kay Balbalosa. Ining tindaho, di ba ka? Iniminuman sa kay Balbalosa pa yan. Saro lang. Nagsadiri ka yan. Pamilya Balbalosa. Ayun, okay. Sige, tabi Kagawad. Salamat, Si Kagawad Abion, Buroy. Tabi ka na humapon, Angel. So, yun yan ang initial na kuwatang informasyon na duwaan lugadan. So, boy, saka so, nagsadiri mismo si Isabel Mrs. Lee. Opo. Kaan ining pangyayaring nag-short circuit daw, allegedly. Ang initial na informasyon. Until now, tabi Angel, nagbabaaguan status kan kalayo. Talagang gasolina talaga. Ang gasolina palang paggarog ka ni, lalong nag-evaporate ang kalayo pag sisumpit. Duwa na tabi na fire truck, nangangawat mo niyan. Pagsumpit ka ni Tabi Angel. So, dahil hiling kitang progress sa pagsumpit dahil nga nita pagsumpit ka sa Irarong, lalong nag-evaporate ang kalayo. Bata talagang delikado sa mga motorista ko niyan. Apektadong maray Kumusta kuya dyan ang bulos kan traffic ito? Sabi da kaining barkada ko. Sarado mo na tabi. Close traffic mo na para mientras napablak ka na inikan duwang fire truck. Ang duwang lane kan na tinampo tabi Angel. Napablak kan inikan duwang fire truck na iyon nangangawat. Sa gilid ng gadgan na tinampo baga ini na gasoline station na ini. Kaya talagang may epekto ni sa traffic. O tunga nila, hiling ko, grabe na ang traffic. Pordigdi sa area, pati rin dyan sa may sitio Tiko-Tiko, Taysan, grabe ng traffic. And magindigdi man sa pasiring sa nito, Tabi Angel, talagang matraffic na. Barado ang traffic, haliligdi sa may biglo pag pinangyarihan kaning Kasulo, pasiring dyan sa may sentro kan Barangay Humapon. So, dahil kitang nahiling pang progress kan pagsumpit dahil nga ni papigasabyo nang nag-irarom sa mga fire officers talagang mga action men talaga ini. Talang pag-arog kayang panan talagang mahiling ang training. Digdi mo mahiling ang training kaning mga fire officers na maski nagkakalayo, yaon sinda sa irarom para makapenetrate siya na ang sumpit ninda kan uning mga host kaning duwang fire truck mo dyan na nangangawat. Apo, kuya. Yan, medyo marayray na ang sitwasyon. Medyo dahil ko na nahiling yun na naman. Nagbalik na naman sa kalayong makusugon. Ayos naman, nagkakaraba na naman, kuya. Oo, habang sisumpit siya, mapasa siya, mapunta na siya segundos, hindi masilyap na naman siya pataas. Winning talagang makusugon talaga ang gasolina talaga baga. Pero ibig babali ang pressure ka na tubig. Ibig sikirip ko grabe ang kalayo sa Iraro mo. Ining harong na ini. Akon siya, napod ka ni. So, apod ka yan. Made of garimedya talye lang yan, kuya, naaagihan ko dyan eh. Iyo, pero buhos man siya sa taas. Buhos siya sa taas, pero ang kanya, ang nakalayo sa Irarong. Nakahali sa Irarong. Siguro siyempre stakan na gasolina sa Irarong yan. Diyan naghahali ang kalayo. Pinanaining firemen na nahiling daligdi. Anong man nangangawat tigdig mga firemen, pero talagang dating babali.
David babalian sumpit kan duwa ng host digyan nangangawat. Sa rarong kay niyong mapulaho na kalayo ali sa ini sa harong na ini na ginibong mini gasoline station digdi sa Barangay Humapon. Apo, kuya. So, okay. So, Angel, iyo yan ang sitwasyon. Sagkot na may development kita. Taon kayo at makakasaos lang kita. Bad kuya, may ano makakasaos lang dyan. kita. Bad kuya, pag medyo okay na ang sitwasyon, may mahanap mo po dyan sa ground commander. Ayan, naputol si Kuya Al, mabalik siya. Yun nga ni po, duman sa mga pasisiring po dyan sa Southern Part ng Legazpi. Igo po muna ni na nangyayaring sulo dyan sa mini gasoline station sa Purok 4 po kan Barangay Humapon. And then sabi duman ni Kagawad Vince Abion kan Barangay Humapon, may duwa na pong persona na idinalagan po sa ospital. And as of now, ngayon naman duman kuya dyan ang mga personahes hali sa BF Legazpi, and then dara po ninda ang duwang fire truck. Mapaaram mo na kita tagtaod, maabantabayan po nindoan iba pang detalyes kan mga pangyayari po dyan sa Southern Part kan Legazpi. Ako po si Angel Mustaza, marahay na hapon. Pag may barya, mag-McSaver Snack and Match na sa McDo. Ching, ching, snack and ching.